Qué cagado, banda. Neta, quería enviar los V6 Pro, los Egeas, por unos Q8 o el X10, dado que acabo de adquirir una GoPro, en este caso la Hero 13, y quería vincularlo con la cámara, dado que pues esta tiene la función de poder vincular el intercomunicador con la cámara o varios dispositivos. Y no manches, se vincula con la cámara. Yo no sabía que pues los V6 se podían vincular con la GoPro. En ese caso yo solo sabía que los Q8 y los X10 tenían esa función, pero no. Ahora, otro punto más a los Egeas. Neta que desde el 2019 que llevo ocupando este modelo, pues me siguen sorprendiendo y más ahorita con esta función que tienen o dado que me permiten vincularme con la cámara.